excited pa por representa HEPA, pa ta na prome Reina Grandi di Aruba y mi ta super contento cu nan cu mi preparador Andy a acerca mi pa cu e oportunidad pa eigenlijk competi pa HEPA, pero awor mi ta e reina di HEPA, dus mi ta super agradecido y na mi mama tambe pa para mi tras cu mi logra bay pa reina e aña aki. Mi ta super excited, mi ta preparando duro caba y mi ta mi stima un carnaval y mi ta hoop cu tur cos bay bon e aña aki y mi ta e mensahe pa nos keda sano, keda safe, pa nos tur por enjoy carnaval dushi anto pa nos sigui sigui engrandece nos carnaval y nos cultura. Nos ta hopi contento di ta den un evento asina importante pa e pueblo di Aruba, algo cu ta forma parti di e cultura di Aruba. Nos como Rio ta comprende cu haci esaki y forma parti di e cultura y men tambe aporta na e pueblo, aporta na e eventonan manera esaki. Y nos ta haci'e cu di nos curason y nos ta hopi contento di por ta parti di Aruba su Carnaval number 72. Nos ta kinando nos evento di Cana Kibra den 72. Cu manera boso por experiencia awe nochi, e ta super yen, el a bay super bon, nos ta hopi contento, di curason nos ke duna un danki na tur cu a bin presencia awe nochi. Nos Cana Kibra 32 e unico evento abriendo nos temporada di Carnaval Djesun Djesun. Nos kier a duna tambe danki na nos main sponsor Rio cu a duna un regalo di 10,000 florin awe nochi na nos Reina Grandi Ashanti Martes, cu lo representa nos na eleccion di Reina di Carnaval Grandi. Nos por bisa cu nos un representante digno cu lo haci un tremendo trabou representando HEPA y tambe awenochi na tur esnan cu a bini schrijf in pa Fakkel cu tambe nos tin un paña super fenomenal cu ta algo diferente cu ta bay ta riba e caya dia 3 di februari. HEPA DMC Society ta cla pa subi caminda. Den tur e paradan di Carnaval grandi y nos ta hopi contento di e aceptacion cu nos a haya di publico y manera mi por bisa nos ta bay ta bon representa cu nos reinanan hubenil, reina grandi, dus spera di nos cu nos lo bin haci un furor e aña aki den Carnaval 72.